widzę, że presja jest, dlatego to będzie chyba mobilizujący czynnik na trasie, tak, żeby jechać i się nie poddać. Jak ci się jechało ten pierwszy raz? Super. Myślałam, że nie dam rady, ale dałam radę. Jestem z siebie dumna. Nie spodziewałam się nawet, że tyle będzie. No już chciałbym ruszyć, tak, bo im się dłużej czeka, tym jest większy stres, tak.